ilusad. Käige, kuidas sul läheb? Ta kuidagi lindistab. Tere. Välisame ka. Ants võtab ülesse kohe. Võtsin, ma mõtlesin omavalitsejalt. Väga hea. Kuku. Käol on juba okas purgus. See pingit peole öelde. Esimesed näitlejad esinevad. Kuku. Kuku. Pärast suunud siia võib istuda. Tere veel kord! Meie kunstnikud, meie skulptorid on nüüd kohale jõudnud. Te olete täna tulnud siia, et võtta vastu neid suurepäraseid inimesi, skulptoreid ja ega nad ilma asjata meil Paide tulnud ei ole. Nimelt on alanud 9. rahvusvahelised Paide paepäevad. Selle jaoks annan ma sõna meie linnapeale Kersti Sarapuule. Palun! Armsad inimesed, kes te kõik täna olete siia 9. rahvusvaheliste paepäevade avamisele Paidesse tulnud. Paekivist on Paide linn oma nime ja ka ilme saanud sajandite jooksul. Kuigi aastate jooksul võib-olla on vähe meenutatud seda ilusat kivi, siis tänasel paepäevade algusel tõstame ta jälle au sisse, et tuua teda nii linnapilti kui ka eluolustikku igapäevasesse. Eile algasid meil Koigis ja Koerus Eesti Vabariigi 90. sünnipäevale pühendatud kohalike omavalitsuste kuu alustamine. Ja täna me siin jätkame sellega ning nädala jooksul soovime siis kõikidele meie omavalitsustele, neid on meid Paide linnaga kokku 12, teha üllatuskingituse meie skulptorite vahendusel. Ja loosi õnnega saab siis iga omavalitsus oma taiese alustuseks siis skulptoriga kokku leppida, mida siis soovitakse näha. Ja seoses sellega, et on paepäevad alanud, lõigume ka siit samast Vallimäelt alla kesklinna. Laupäeval on meil laat, tuleb ka liivalinnapäevad Tehisjärve ääres, on kontsertid, on teatrietendused ja kui te jälgite natukene seda kava, siis te näete, et iga ühele, nii noorele kui ka vanale on ühteist sellel päevadel ka kaasa võtta. Me oleme õnnelikud, et meil Paide linnas niisugused päevad alates 2004. aastast toimuvad ja need toimuvad siis üle ühe aasta. Ja täna on siis meil olemas 13 skulptorit kuuelt maalt ja Leedu delegatsioon on alles tulemas ja nemad lubavad ime kähtku oma skulptuurid valmis teha. Ja kõige kaugemalt on meil Westminsteri sõpruslinnast Vassili siin, kes eelmisel aastal tegi meil väga ilusa taiese, mis seisab praegu Lembitu pargis Purskaevu ääres. Nii et tere tulemast kõikidele skulptoritele siia samasse Paidesse, paesesse Paidesse. Ja loodame, et kõikidele need päevad annavad päikselist mõtlemisviisi ja südamesoojust, sest näete isegi Paide vallitorn, see on meil ühtekuuluvustunde andja, ta on nii Paide linna vapil kui ka Järvamaa vapil olemas. Nii et õnne ja edu nendesse päevadesse ja soovimegi siis sellega, et
tänased rahvusvahelised paepäevad saavad alguse. Tere tulemast! Ja kohe kutsume teie ette ka skulptorid, et te näeksite, kes nad on ja tervitame neid. Alustame kõige kaugemalt. Ameerikast on meile tulnud Vassil Palitsuk. Vassil, palun siia. Ja Rootsi skulptori Jose Martini. Ja nüüd meie oma noored skulptorid Art Almägi, kes oli siin ka 2 aastat tagasi. Maarika Kadak. Bruno Kadak. Tarmo Salin. Edith Karlsson. Jass Kaselaan. Jevgeni Solotko. Ja Lembit Palm. Ka Lembit Palm on meie linnas ennem kultuure teinud. Et pühitseda loomingut, pühitseda kivi, tuua Paide linna tõeline kunst. Palun, Tiina Rikas, Tartust. Need kivid jutustavad meie rahva lugusid. Need kunstnikud, kes on täna siia tulnud, panevad need lood teie silmale ja kõrvale nähtavaks ja kuuldavaks. Ma soovin vaid, et nad annaksid oma käed südame hooleks. Ma teen tõesti ühe pisikese rituaali, kes soovib, võib seda kaasa teha, lihtsalt mõeldes kaasa, aga võib ka mitte. Ja õnnistaks selle linna üritust. Ma palun taeva isa,
üritusele. Ma palun selle paiga vaimehoidjaid, et nad annaksid loa seda siin teha. Ma palun idakaart, kus tuleb uus päev, et ta toetaks neid tegemisi. Ma palun lõunakaart, mis on meie tänane ilm. Ma palun temalt toetust, abi. Ma palun läänekaart, mis on meie minevik, mis on meie olnud elud ja meie kõigi ühine mälu. Ma palun luba ja toetust meie esivanemate vaimudelt. Ma palun põhjakaart, kus tulevad meie teadmised. Ma palun sealt luba ja toetust. Ma palun õnnistust nendele kividele. Nendele kätele, kes need kivid teie jaoks elama panevad. Ja ma palun teile kõigele õnnistust, et teie südamed kuuleksid ja näeksid seda, mida teie jaoks tehakse. Aitäh teile. Et meie valdade vahel toimub... Et kuu ja kümme päeva. Ma ütlen skulptori nime, siis ma palun skulptori siia ja võtate minu käest ühe paperil tükki, kuhu peale on kirjutatud valla nimi. Ütlete valla nime ja siis me palume siia ka selle valla esindaja. Kaua aegsete ametnik kümme päeva lisaks. Lembi Palm, palun tule siia. Mis need omavalitsus võitsin, et kõik teevad reaalselt? Nad saavad selle skulptori oma näinud reaalselt. Võtavad ta valda kaasa? Nüüd võetakse loos. Ei kaasa juba. Aga mis nad teevad? Selle skulptuuri saavad nemad oma. Seda ma tean, aga mis nad füüsiliselt siin on? Vaatavad üle, kas skulptor tuleb. Nii, esimene kuju läks Ott Kiivikale. Nimelt on meil Ott Kiivikale üks tänuvõld. Ta võitis ära ühe võistluse aasta lõpus ja aasta lõpus lubasime, et järgmiste paepäevade üks kuju saab temale. Nii et, Lembit Pall valmistab kuju Ott Kiivikasele. Ott Kiivikat siin ei ole, aga ta tuleb, kui kuju valmis on. Jevgeni Sovotko. Imavere vald. Kas Imavere valla esindaja on siin? Jevgeni hakkab siis tegema kuju Imavere vallale. Nii, nüüd saate tõsta vastuoriga ja meie anname siis kohe mälestuse kiin, et teil oleks suurem. Võite minna vaadata üle ka oma kivi. Ja mida te siis soovite? Jais Kaselan. Väätsavald. Kas on siin Väätsavalla esindaja? Edith Karlsson. Koigi vald.
Vallavanem Kristjan Tõljalg on kohal. Tarmo Salin. Albu Vald. Kas Albu Valla esindajat on kohal? No täna ilmselt ei ole. Tulevad lõpetamisele, kui kuju valmis on. Bruno Kadak. Järva-Jaani Vald. Kas Järva-Jaani esindaja on? Vallavanem Toomas Põldma on kohal. Marika Kadak. Kivikolik on tehtud, on juba, jah. Ambla Vald. Amblast on ka vallavanem kohal. Volikogu esimest, vabandust. Vallavanema kuju tahetakse saada. Art Talmegi. Sõber elab roos nallikul, aga tuli Koeru Vald. Koerustin. Mul ei ole volitus ja arvata midagi. Mina annan kunstnikule, mis tuleb, see tuleb. See peab tulema. Vassil Palissuk. Vassil, kus sa oled? Paide Vald. Roor Vestman. Roosna Alliku Vald. Taani skulptor hakkab tegema kuju. Roosna Alliku Vallale. Nii, tere lugupeetud vallavanem. Siin on sinu kunstnik siin ja meil on sulle potikesed ka. Vaatame, aga sulle on tuttavad, kus natuke rääkida. Sa tead, et Taani. Jose Martin. Kareda Vald. Rootsi skulptor hakkab tegema kuju Karedale. Vallavanem Ülo Ansberg on kohal. Maia Engele. Ja Läti skulptorile
on meil jäänud Türi vall. Türi valla vanem Toomas Marrandi on kohal. Kuna Leedu skulptorit ei ole täna siin kohal, siis me jätsime Leedu skulptori Paide linnale. Aga Leedu skulptori ütles jah, et temal läheb väga kähkut, tuleb uskvarna saega ja teeb ühe päevaga meil selle suure kuju valmis. No loodame kõige paremat. Aitäh! Nüüd olete ära näinud, kuhu kujud lähevad, kelle juurde lähevad, aga meie üllatused ei ole veel lõppenud, nimelt on meil Valli tornis kaks põnevat näitust. Kolm lausa. Kolm näitust. Üks näitus on Poola kunstnikult Jaanus Bogatski ja teine näitus on sellelt samalt inimeselt, kes täna õnnistas kivid. See on neljandal korrusel ja Tiina Rikasel. Meie külaline Jaanus Bogatski on klaasi skulptor. Ta on ise praegu siin. Ma püüan selle mikrofoni kätte saada siit. Ma ei öelnud, et ta Poolast on, aga ma parandan kohe selle vea. Härra Bogatski, palun siia. Ta ütleb oma tööde kohta mõne sõna. Ma pean seda nüüd tõlkima. Et kunstnik tänab kõiki teda siia kutsumas. Tema skulptuurid on inspireeritud muusikast. Vaikuse ja pausi omavaheline koostöö. Pausid on sellised, kus inimene läheb oma mõtetega tagasi. Ta tänab teid veel kord kõiki. Teine näitus, Tiina Rikase näitus. Maailm ja seal on väikesed installatsioonid ja kompositsioonid. Me kutsuksime teid täna hea meelega torni vaatama kõiki neid näitusi, kellel on soovi võibki sooja kõikidele kunstnikele, Paide linnale ja kõikidele nendele kividele, millest nüüd saavad tulevikus kultuurid. Aitäh! Ja nagu ma jõudsin öelda, kuusid taevast, ma usun. Kui me praegu taevasse vaatame, ega tähti seal näha ei ole, kuigi me süütasime küünlad, et teil pime ei hakkaks. Olge head, kes te püsti seisate, leidke endale koht ja tundke ennast mõnusalt nendel müüridel. Ja kes soovib, võib minna torni vaatama, torn on avatud. Tere kõigile! See on küll esimene kord, kui ma esinen loenguga sellise suure mitte ainult auditooriumis. Ja mul on üks väike palve. Teate, ma ei suuda teid kõiki hoomata. Palun need, kes tahavad kuulata, tulge natuke.